Ана яшлар башын. Тек шонда «لا تكلف في الإسلام» дей Пайхаммар алайгьиссалам. Ислам динде гюченив ёкъ дей. Гюченип барма ярамай. Гюченип деген зат оьзюне къыйын этип бармакъ. Гьали масала, яшы буса да шо оьлген адамны, ону иши бар, заты бар буса, гьали шо ишине бармаса, о якъгъа харж да ёкъ, айлыкъ гелмей огъар. Шогъар шо гюченип, эй, адамлар да айып этип къоярмы экен? Гьали къара, гьали ишге чыгъып къалды, атасыны уьстюне юрюмей шу деп. Шулай затгъа да къуллукъ этсе, шо ярамай. Гюченме ярамай. Гюченмей, оьзю барсын. Масала, мен арив гёрмеймен 50 гюнлер, 40 гюнлер къабурлагъа яшы буса да юрюмекни мен арив гёрмеймен. Неге? Такаллуф о, такаллуф, гюченив о. Барсын, бир жума барсын, эки жума барсын, таман тюгюлмю дагъы? Гюченив чю. Телевизорда домашний канал, чеги каналларда булай бир-бир имамлар сёйлей де, традиционный ислам, булай, булай. Шону гьакъында не шей айтмакъ? Ислам, ислам бир, биз билеген ислам. Дагъы алты иман, беш ислам, биз билеген шо игьсан, бизин динибизни кюрчюсю уьч зат: иман, ислам, игьсан. Олар телевизордан гьар ким бир тюрлю атлар такъгъан булан о алышына зат ёкъ. Берейим сорав. Эр-къатын айрылагъанда шариат ёлда шо айтагъан затларын айтып айрылмай, арадан йыллар да гетип къала шолай. Шо заманда шо тиштайпа шону айырмакъ учун, шо эр йибермек учун имамгъа барагъан ёлу бар, шо имамгъа барып айырта. Гьали салмагъан эри, айрылып тура оьзлер кёп йыллар булан. Гьали о къатын эрге барма сюе, башгъа. Салынмагъан. Шону масала. Шону салдырмай туруп, шо барып болмай. Шону имам гебинин бузуп болагъан бир ёлу бар. Гебинин бузуп болагъан. Шо да шулай. Мен оьзюм Таргъуда имам болуп ишлегенде, шолай эки керен магъа шону этмеге тюшдю. Гьали мен о гишини чакъырып, о гишиге айтдым: «Я сал къатынынгны, – дедим, – я ал», – дедим. Бу айтды: «Я салмайман, я алмайман», – деди. Неге? Бу башгъа къатын алып яшап тура. Мен айтдым: «Сагъа уьч гюн срок. Уьч гюнден сонг мен дагъы да къайтып сагъа шу соравну бережекмен». Уьч гюнден дагъы да сорадым шогъар: «Я ал къатынынгны, алып сакъла, ашын-сувун да берип, я сал», – дедим. «Я алмайман, я салмайман», – деди. Шо заман мен гебинин буздум шоланы. Шо имамны шо заман ихтияры бар гебинни бузмагъа. Дагъы кюйде гебинни бузуп болмай, оьзю салмаса биринчи эри. Шу бузуп болагъан кюю имам, шу мен айтагъан, муна шу къайда. Я алмайман, я салмайман. Ачув эте, бир зарар эте бола чы. Шо заман имам: «Мен буздум». Масала, Агьмат, Патима. Шу Агьматны да, Патиманы да арасындагъы гебинни буздум деп этди шону. Шондан сонг 3 ай иддада тутуп, дагъы башгъа болмай. Берейим сорав. Гьали къатыны гетген, гетемен деп, эри аламан дей, гелсин дей, гелди, о гелмеймен деп тура. О да бар китапда. Огъар хулъ, хулъ деп айтыла огъар. Хулъ деген зат, эр сакълай, къатын, эр сюе яшама, къатын сюймей. Шо заман хулъ деген зат, шо къатын шогъар бере, мал берип, акъча берип салдыра оьзюн. Шолай, шолай масъаласы. Капаратны гьакъында сорай эдим. Гьали адам оьлгенде шо борч оразалар саялы эки дорба будай чыгъартып къоя кёбюсю сетеменлер. Янгыз, олай адатланып къалгъандыр сизде. Шолай буса ярай. А так, нече оразасы борчу барын да билмей туруп, булай приблизительно чыгъартма яраймы? Оьлгенче бир тон, тон ярым. Булай гьисабын этмей, булай чыгъарып къойгъан зат садагъа болса тюгюл, о капараны ерин тутмас о. Тутмажакъ. Капараны ерин тутмакъ учун шо адамны нечакъы оразасын бир шу къадар болгъандыр деп бир гёз алгъа салма, оьзюню агьлюсю биле ону, ораза тутамы эди, тутмаймы эди. Агьлюсю, яшлары биле. Шолардан таба ахтарып, шогъар гёре гюнюне ярым кило чыгъарса, таманлыкъ эте деп де айтыла. Бир алимлер 600 грамм болма тарыкъ деп де айта, гюнюне шончагъыны чыгъарма тарыкъ будайны. Шону да сагь тиегенлеге берме тарыкъ. Айтады. Къуран охуп турагъан ерде тёлев намазлар къылма яраймы, яда Къурангъа тынгласа яхшы? Бир масъала. Экинчи, тёшекдеги аврув саялы, гетген адам саялы намазын, оразасын тёлеп къылма башламагъа яраймы? Артдагъы соравундан жавап берейим. Намазны, оьлген адамны намазын тёлеп болмай. Оразасын бола. Оразасын сюйсе шо къардаш болагъан адам шону оразаларына негет этип, оьзю тутуп тёлесин, сюйсе, гьали шунда айтгъан йимик, ашлыкъ, будай чыгъарып къойсун. Намазны болмай. Биринчи соравунг, Къуран охуйгъан ерде намаз къылма яраймы деп сорадынг. Тёле. Ярай. Гьали о намаз къылагъан гишини гёргенде, Къуран охуйгъан гиши тавушун аста этип къойма тарыкъ. Тавушун о намаз къылагъан гишиге четим болмасын деп, алаша этип, аста этме тарыкъ тавушун. А тёшекдеги адам учун намазын тёлеп къылма ярай? Тёшекдеги адам учун ярамай. Намаз тёшекдеги адам оьзю шо тёшекде кюйде къылма тарыкъ. Башында гьакъылы бар буса, шо тёшекде кюйде, дагъы тербенип болмай буса, шо ятгъан кюйюнде. Шо, масала, ишара этип, гёзлери булан ишара этип буса да, намаз къылма тарыкъ. Болгъан йимик этип. Бир дагъы бир сорав берейим. Дюньядан гетген адамны васияты бар буса, мени гёрюм гелгенден башлап шу тажатда халкъгъа аш-сув берерсин, шону бермеге де рухсат да харжлап къоюп да гетген буса, шо яраймы? Ярамасча ярай, амма о булай оьзю сюннет тюгюл, олай васият этмек. Шо аш-сув берерсиз деп васият этмек сюннет тюгюл, амма этсе ярай, башгъа гюнагь ёкъ. Гьали основной жамаат жаназа намаз къылагъанда арасында бир нече адам бола, шону къылмай, башгъа намаз байлап къоя. Шо яраймы, ярамаймы? Англайман ону мен. Гьали бизде, бизин межитде де бола деп айта. Шо шулай, шону масъаласы. Гьали Шафии мазгьабда сюек алдында ёкъ буса да, сюек башгъа ерде буса да, шогъар жаназа намаз къылма ярай Шафии мазгьабда. Огъар далил де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы Нажаши деген Эфиопиядагъы пача, бусурман адам болгъан, о оьлгенде Пайхаммар алайгьиссаламгъа Аллагьу Таала билдирип, шогъар Мадинада жаназа къылгъан. О онда Эфиопияда, бу Мадинада шогъар жаназа къылгъан. Шу имам Шафиини далили, сюек ёкъ ерде де сюекге жаназа къылма ярай.